Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lebih keras Bu. Namanya sinten Bu? Bu Susianingsih Nggih, Ibu dulu alamatnya di mana Bu? di Ngrambi Sumambita Jalan. Dulu pertama datang ke Tombo Al Khair keluarnya apa Bu? Keluarnya itu di paru ada benjolan katanya tumor Iya. yang terbesar 2 kali itu. Berapa? Lupa. Nggih. Terus ada tambahan gejala apa Bu? Gejala kalau batu itu bercak. Ada bercak darah ya Bu? Iya, Nah sekarang sudah diterapi berapa kali Bu? 5 kali. Hasilnya bagaimana Bu? Alhamdulillah ini tidak bercak. Sudah tidak ada bercak pada waktu batuk ya? Iya. Nggih, alhamdulillah. Mudah-mudahan Ibu tambah sehat. Amin. Nah, harapannya Bu, barangkali di luar sana ada yang punya keluhan sama seperti panjenengan. Ya, harapannya kalau bisa teman-teman saya bisa bawa ke sini untuk terapi Yang alami yang ya, Bu, ya. alami. Tidak ada kimia Ya, ya, tidak ada kimia. dan tidak ada efek samping. Ya. Nggih, terima kasih Bu, mudah-mudahan panjenengan makin sehat. Terus anjuran dan pantangannya dijalani nggih Bu nggih. Oke. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.